jalan derita, jalan sengsara. Tak seorang pun yang mau memimpikannya, menjadikannya obsesi, apalagi yang bersedia untuk menapakinya. Siapapun akan berupaya untuk menghindarinya, untuk menolak, untuk menjauhinya. Tentu saja orang lebih suka untuk menelusuri jalan-jalan yang penuh sukacita, tawa, dan ria. Mereka yang dahulu mengeluh-elukan, kini berbalik mengolok-olok, menghujat, bahkan berteriak, "Salibkan dia!" Namun semua dipikulnya tanpa rasa dendam. Bahkan tak ada kata kebencian yang keluar dari mulutnya. Ia mampu melewati kesesakan, kepedihan, siksa dan sakit yang mendera dalam tubuh. Ia lebih siap untuk menempuh jalan salib dalam rangka menyelamatkan manusia. Apa yang dialaminya membuat kita menuju suatu kepastian hidup yang kekal, yang tidak dapat dipahami manusia.
Tanpa sadar, kita pun menjadi Yudas-Yudas modern. Bagi Yesus dan gerejanya, kita menjual Yesus demi harta. Kita menjual Yesus demi cinta. Kita menjual Yesus demi tahta. Mari kita kembali padanya, kasih dan pengampunannya selalu tersedia. Kita masuki ibadah Jumat Agung dengan sebuah perenungan dan refleksi diri kita. Sejauh mana kita sudah menjual Tuhan demi kenikmatan diri. Selamat beribadah. Menjulang nyata atas bukit kala, terang benderang salibmu Tuhanku. Dari sinarnya yang menyala-nyala, memancar kasih agung dan restu. Seluruh umat insan menengada ke arah cahaya kasih yang mesra, bagai pelaut yang datang merindukan di ufuk timur pagi mereka. Di dalam Tuhan kami balik lahir, insan bernoda kini berseri, membuat dosa yang tak terberikan. Di lubuk cinta Tuhan terbenam. Di dalam Tuhan kami balik lahir, insan bernoda kini berseri, beruras darah suci yang mengalir pada bukit Kalvari. Seluruh umat insan menengada ke arah cahaya kasih yang mesra, bagai pelaut yang karam di ufuk timur pagi di ufuk timur pagi Kadonga sahuria marpungu hitan waeng di bagas joroon, lau patupahon parpunguan parningotan hamamate ni Tuhan Yesus, napataridahon holong ni rohani di bata, naso halopoan tu hita jolma manusia pardosa. Taida maiduk ni hapor selta, namanau kapor suhon, dohot haleaon, ala ni hita. Hita hian wa ikon hona bura ni patik alai sude burai nunga dituhuk Yesus anak ni debata parkolong roha
naso hatu dosani. Marhite parpunguata di parningotan hamamate ni Tuhan Yesuson. Lam takas di rohata, naung di batari mas na tuhita. Macebelga asini rohana midahita pardosaon. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, natu mo palangit dohot anoon, amen. Situa ni malim si songonido tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, nama bolat sian aka pardosa, naung gabi tumibo sian aka badua gejang, nasopola gadu pari song nakasitua ni malimi, mabuan jumolo peliat taringo tuak kadu sana sendiri,
Dungi taringo tudo sa ninatoropi. Ay sahali dui diulahon. Di na mamilihod diri na ibana. Haleluya. Martangiang mahita, aliama nami jala debata nami, para sirohan na sumurung doho, di sudejol ma manusia, nung nga dileoko anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manau kaleao doho siak dibagi, pola mate tarsilang, asa malua hamis yang gonggoman ni sibolis, say parrohay mahami, mamikiri panaunon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani, di hasesani dosa, do di haluaon sian hamate apa dua halihon, asa dapot kami hangoluan saleleng-leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni Roham. Amin. Maredehita di didolok adue. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian Heber bidu 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni hapor siaw ni, jala na paujuk kosa, ima Jesus nama nauton parsilangi, sikka nilas ni roha, tohap naihian, so dietongi hailaon. Gabe hudul disiamun ni habangsa di debata, ido sahadna atau rap mangidugugu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mared dehita nakpe rara dosamu. Nada
Tatopo timado sata martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na suatu dosan. Sito panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom, manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang siap pakatayon nami nasuture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhummu hami ala di dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni. Asi maroham dihami. Alidi batanami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madusa nami saluhut na. Jala suruh mato di parbadia tu rohan nami bi. Asa terbaik kami manguluiho. Di bagasan hati gorat dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan oluan na sora sudah. Na pinar bagabagam. Diaka na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata. Taringot Tuhan sesani dosa. Alani pangalau siota do ubay na tartulang Kristus. Jalabina ini haja hatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasorang ata. Jalabina ini bugang na malum ita hilala. Hasa ngapo ma di debata na dikicang. Amin. Marede hita, o Yesusku tubugangmu. Jesus,
Tangihon hamu mahata ni debata, turpuk epistel di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesuson, tarsurat di Sakaria bidusia, ayat 10 sada, rodi ayat 10 pitu. Hope marhite-hite mudar ne parpadanomu, paluaoku akka natarbuang siako, sian godung naso marisiaik. Mulak mahamu tuhuta nagoting, hamu ale akka natarate, namar pakirimon dope, gari sadarion nau mamaritahon hian, silopit dua do paswangokul tuho. Ai hirasior husitak juda diau. Jalahu parade ia Efraim tupar porangan. Jalahu sunggul aka anak mi ale Sion. Dopak aka anakmu ale tano gorik. Jala bainokku maho hirapodang ni ulu balang. Jadi taridama Jehovah di atas nasida, jala ruar sumbiana, songon hilat, jala paluan ni Tuhan Jehovah masarune, jala marhiteo nakka aba-aba, siandang sina ibana mardala. Jehovah Sebaot mangodingi nasida, gabe sudah panganon nasida, jala lutakonna akabatu ni abalang, jala minum nasida, jala marhari buruk kira sian anggur, gabegok nasida songo sawan pangurasan, songon akasuhini langgatan. Jadi diarina sesadai lehononi Jehovah, bata nasida matua tu nasida, songo tu perduan biru-biru ni bangsona, ayaka batu ni tupal do nasida, akan agabe partonggol di atas ni tanona. Ayaha hinadenggana, jala aha hinaulina, dahanon pasibur magodang akka doli-doli, jala anggur akka namar baju, ido sahadna, martua do akka natumangihon, hatani di bata, jala naupiopsa. Amin. Maredehita macai nal-nal diaka partikian.
Taha tidak ko mahapursiaw tay, songon nahina tidak ko didongata sa hapursiawn, di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, natumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyato di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di haw na pinasilang, na tua tubanwa to rudung di tanom, na mula mangulu di hari patuduhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siam di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pay mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati au porsea dito di parbadia jaladong sada huria na badia huria atau pan halak Kristen akan abadia doh dihasesan ni dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu doso dang ni halak na mati do dihangoluan na sora sudah. Amin. Hurian na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata, tangiho kamu ma sunggul-sunggul di parsaurata manugoton. Na parjulo, goarni parsaurata parpunguataon, ima parningotan diari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus manang somal di goar Jumat Agung di parsaurata sadarion anon dung sipul jamita masuk tu pilihan na paduahon dukon ni udutata do ulaon na badia alania manginang ria mahita laho madohoti ulaoni namangihut muse marsugot patupaon ni huriat tado partangyangan buha-buha ijuk marningot haheheon ni Tuhata Yesus ari minggu buha-buha ijuk masuk pukul 4 manugot na maringanan di garejaon ria mahita saluhut na songonima sunggul-sunggul di pestata sadarion Tuhan tama mamasu-masu marede mahita laus pasahat pilihan sadaa dohot sadabe Yesus mual ni ngoluku.
dameni de batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli si hanguluhonota di parningotan di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus sadarion dienet sian Evangelium Markus bidu 15 mamukama sian ayat 77 sahat rodi ayat 40 sada. Markus bidu 15 ayat 77 sahat rodi ayat 40 sada. Huzaha tapai utihu ma. Alai di hosniari songgok manahulum tuliat tanoi. Sahat rudi pukul tulu. Jadi di pukul tului marsuara nabal gama Jesus madzuhon. Ali debataku buasa tadi konommu au Eloi lama sababtani. Jadi adong madiba na zong di sinau begisa gabe di dokma si Elia do zinunai alai merlojong masahalak manornopon limut tu asom di lohotom maitu tolong laho painum ibana huku madidok atong taida ma manang naro si Elia paizurhon ibana dungi marsoara nagugo ma Jesus laos tosma hosana. Jadi maribak bula dua ma hire-hire di bagas zoroi siang gijang tutoru dung di ida letnan na mangadupi ibana songoni HP parmatena gabe di dokma natutudo anak ni debata halakon manatak-natak dosian nadau diba ina-ina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus nau poso aku ni ina ni si Joseph dohot si Salome di huton nasida do ibana laho makubasi uju di Galilea do ipe ibana dukon ni laddope akana asing narak nakok dohot ibana tu Jerusalem ima sahak ni turpuki oras madihita saluhuna akamanginang mumamuka minggu reminisere jala tuluari dung minggu info kapit dunga masuk kita terus menggumuli akaduk jalamabir manasida duk pesalpu sabbati asadiat tusi taringot tu hamamate ni Tuhan Yesus saharu ditikyo nakamanginang angguri di bahalak akan nasosaha porsiao dohot tita sai perdebatan jaladang di jalo taringot tunatutudo Yesus mate daktar jalo ni piga-piga jala digurit doi nang dia kabuku hapor siaun nasida bahwa Kristus itu tidak benar-benar mati alanido diulakon temani parsaurata sedarion tosma hosana mau menyatakan bahwa Yesus Kristus itu adalah benar-benar mati. Sahalak panurak namarguar JH Banfik
takasdo dido ibana pabua naso tutu Kristus mate. Bahwa dia menyebut itu adalah kesaksian palsu oleh orang banyak termasuk orang-orang Yahudi. Kristus Yesus yang disebut juga anak dari Nabi Isa tidak benar-benar mati di kayu salib. Lausido di Torutson aliran namargoar doketis dak tutu Kristus dak tutu Jesus natar silangi alai didok par aliran doketis songon nasinura ni poda basiledes akamanginang si Simon nasyakireneido natar silang alanido di jamita sadariona kamanginang patuduhon hinasittongi tutudo Jesus mate alaya dong ma ikon gomal turohatta. Yesus mati yang manginang bukan karena siksaan itu. Yesus mati bukan karena paku itu. Yesus mati bukan karena suksang duri na di simajujung nih. Yesus mati bukan karena dicambuk oleh orang banyak. Alai melihat Indonesia di dok tos mahosana. Yesus menyerahkan nyawanya. Yesus sumehahon dirina. Yesus mangalehon hosana. Tapi dia harus melampaui kejahatan manusia, pekerjaan dosa, taktik dosa, politik dosa. Sekalipun bukan karena itu Yesus mati. Tapi Yesus menyerahkan nyawanya. Ayat 30 itu akan manginang. Dungi marsuara nagogo ma Yesus. Tos mahosana. Mulu di terjemahan bahasa Indonesia. Takas do didoksi. Lalu ia menyerahkan nyawanya. Dia matai desat jamitau nak kamanginang bahwa Kristus itu benar-benar mati dan menyerahkan nyawanya di kayu salib. Adong tulu patadahod di sina tutus itu tu Kristus mati mamorsad dosam. Mati humok po, mati humok pau. Na berzulu terjadi fenomena alam yang sungguh luar biasa. Dia mai makulum matanya hari saharu dipukul 3 dok naking amang. Saharu dipukul 3. Itu adalah fenomena alam yang tidak bisa dipungkiri oleh siapapun. Bahkan dari para ilmu tafsir melihat ini amanginang. Pada saat itu juga bukan karena terjadi sesuatu pergeseran alam atau masa-masa bencana atau mungkin masa-masa gerhana matahari. Tapi fenomena alam itu betul-betul terjadi. Makulum matanyari sahrudi pukul 3. Nabaduahon dia patuduhon. Tutudo Kristus naksumeahon dirinai mate tarsilang. Dihau pinos silangi. Satu dari perwira yang menjaga, yang ditugasi dari tentara Romawi untuk melihat dan menyaksikan dan menjaga penyaliban Kristus. Seorang perwira itu salah nani ketika Yesus mati. Setelah Yesus menyatakan menyerahkan nyawanya tos hosana didok meriba mahira-hira nadi didok ibana ma tutuduh hapalakon halak ni debata. Tutudo halakon anak ni debata meribak menjadi satu tanda keajaiban yang spontan dilihat yang memusuhi yang menyaksikan Kristus itu ima le nani gabe porsea ibana
tikos di mana anak ini bata. Ima tadda na paduahon. Na patuluhon na tutudo Jesus mate. Rodo akan atorus makaholongi Kristusi. Na makaholongi ditikilas ni roha, na makaholongi nang ditiki hatsit, na ro tiki denggap partikian doh tiki si denggap partikian na terus selalu bersama-sama dengan Kristus dan memberikan selalu yang terbaik kepada Kristus. Dah kola ditiki na unena sida, dah kola ditiki sonang na sida di pahihut-ihut Kristus. Saksi kematian Kristus. Roa kaparopuani. Pola ridok naking manang napiga. Si Maria Magdalena, si Maria ni Yakobus, si Salome doh na asing. Mereka menjadi saksi kebenaran kematian Kristus itu di kayu salib. Alanido mulugudang piak kajar nak kamanginang madok. Dak tutu Kristus mate. Alai ikon hapor siata do madok. Si tonggo di seha Tuhan Yesus hosana. Dihau binor silangi mamorsan dusani portibion. Manginang tardia masih hanguluhonota di Zuma Agungon. Sada hari namat say bersejarah ditongani ha Kristenota. Sadari adorak suari sahabat. Gabe sada partikiat di sudi halak Kristen di Portibion merningot sudi natinaon itu hattai. Hola noba huruk bo. Nasai ditaringoti. Ganup Jupang minggu-minggu pasion. Dohok Jumat Agung. Yaitu dosa. Hola nido. Ido bahasa Batak ngalau sido bahasa Indonesia na. Ido tahe. Ai bahasa Batak dosa. Bahasa Indonesia tonggo dosa. Ido teh. Anggui dak pola terjemah notor kan. Anggo buku detai sekalipun lam godang do hamalot tahu nama redde. Ya. Ulo huton minggu pasion saya dua akan manginang ala berusaha dua hitan waing tapaula mazusudi ruh ni parsobau par minggu tai ala muloroi bana pasio saya ibarat ni pilim tanggung gue ala wa mersabung do pasio saya tu pasio dua jadi muloroi bana pasio saya tapi pasio dua dan ro tanggung mai. Ai pasaha ma Tuhan Yesus di dulu Getsemane pasio seda. Jemuludang roi na mersugu nei tanggung gue. Ya, jadi kita kembalikan dulu. Ya, dan ibadah pertangyangan na biasa pasion. Ya. Kita diingatkan na manginang luar biasa, jala luar biasa romolo Jumat Agung manginang hampir sarupa do Natal. Bolo di Jumat Agung songonon terdus do Natal hera Piala Dunia. Itu siamu do Piala Dunia mulak tu negara asal sudi. Dahidot to. Baik kon manangna di MU pemain si Cristiano Ronaldo ngolonga Piala Dunia kemulak gue bana tu dia. Tu Portugal. Tersongonido tong nang dihita. Gurang go mulak tu negara asal, mulak tu gereja na merminggu. Ido tahe. Nanang donok ku isi. Unang masongoniat tong. Ya, taholongi mah. Salam godang. Jadi las doroh aku mulam tabuhi tamangede bukit de sangat kaya sekali amangenang. Betul-betul saya sudah khotbahkan beberapa minggu yang lalu ibadah kita ini yang
Dia Habibie ini sebenarnya betul-betul langsung seperti membawa kita ke surga. Kalau kita menyanyikan sudah buku detai terjemahan di buku detau pengaung bahasa Indonesia, dak boleh lu jadi hita. Semua. Alanido di Jumat Agung onak kamanginang di pahingo mahita. Asa betul-betul tahangoluhom ma. Molo di siaho Kristus nguluna gabi pilih ya pardamea tutu hatai mariswang doya kamanginang moloholad di sada-sada obas partikia kita patuduho ngulu naung niurasan siad dosa. Tetapi kita harus betul-betul menciptakan kehidupan kita itu selalu mau baharu di dalam Kristus. Ayadong doa kamanginang sahalak perjamita manuraton sada jamita adong ninna sahalak padita majamitahon mabajamitana songonon. Jika sekiranya seluruh air yang ada berubah menjadi tinta dan semua ranting-ranting pohon menjadi pulpen dan semua daun-daun menjadi kertas, itu tidak akan cukup untuk menuliskan semua dosa-dosa kita. Dungi Roma paditai. Amen. Ninna di jamitana. Denggok 2 menit jamitai ninna. Hanya itu khotbahnya. Jika sekiranya seluruh air yang ada berubah menjadi tinta dan semua ranting-ranting pohon menjadi pulpen dan semua daun-daun menjadi kertas, itu tidak akan cukup untuk menuliskan semua dosa-dosa kita. Amin. Sudah masih sukunan dung bulan minggu adong nagaor adong nagabi merbeda gabi di badahun jamitai. Udah capek-capek datang gereja, masa hanya itu aja kok banyak pulang. Amin. Menjadi diskusi perdebatan yang hangat. Lalu setelah berpanjang lebar mereka menyadari semua, benar juga ya. Ya hanya itu memang. Tuksura di Papungu sudah aik gabe tinta ni pulpen. Tuksura sudah di Papungu akka rating hawon pohonon menjadi pena. Tidak cukup untuk menuliskan dosa-dosa kita. Alania ala dosa ni zolmaon, dosa ni portibion. Lapatan na ima balgani holong ni rohani tu hatai akamanginang dihamu diau dihita asa unang bemari suangi terus hidup tahun bertransformasi di haibaruon nasihat tuhatai nabaduahon diturpukon maribak hire-hire tabir bait suci terbelah 2. Tu saping goidok maribak akamanginang. Tu dia do maribak hire-hire. Siang gijang tu toro. Dang disatsan sat saping. Alai sa dia do maribak hire-hire. Siang gijang tu toro. Samuratatu sih. Ini melambangkan namangidang menyatakan tangadong memang ngabati parsaurata dohot tuhatai. Nunga mardame hita dohot debata. Aido saido na ngabati parsauran ni zolma dohot debata. Dang bui di ida hamuliaun di debata. Dang bui di ida sinodang di debata. Tapi dosa itu telah koyak. Allah berdamai dengan kita. Kita berdamai dengan Allah. Tentu haladang adong bedusai ngamaradame hita do debata suku-sukun
Ala saya tado go pelia pardamaian do pamatang di Kristusi. Songon na naing ulah honotan non ulah nabadia. Suku-suku jepe go. Belum mardame de bata do hotto. Mulu di padame de bata dirina do hotto. Suku-sukuku mardame non naing dirim. Dirita do. Mulodang boy mardame hita tu dirita. Suna boy hita mardame tu alak nasi. Gak bisa itu. Kalau kita nggak bisa berdamai dengan diri kita, kamanginang, tak mungkin kita bisa berdamai dengan orang lain. Jadi buku di parpulia dorak so sangat dizahuba ido. Naung biha membuat buku date. Persejeriamu menon. Damem leho madiham damem i. Ya kebudut tong. Lem tabas ada sedan none det tahun ade. Iya. Nung nga maribak hire-hire na ibagas soroi. Nangadong memang abati dang idaot ta sinod dang hamuliaw ni Tuhani. Nung nga sa dosay na mga bati hitai na paholak kitai. Mardami iwana dohot tita. Asa hamamati ni Kristus ido uzahan ni pardamian. Mulu na zulu mabay parbadanan. Zolma nang di badan narubi berpadat dohot di bata. Songon na pinatupan ni di bata tu si Abraham. Nangiroran nakarat berit perjanjian perdamaian Allah. Parbadanan ni di bata. Alain waing parpadanan ni di bata. Merhite mudar naido. Naong mardame jala di padame ibana. Dirina dohot tita. Menjadi tugas kita manginang sebagai orang-orang berdosa yang telah ditebus. Berdamailah kita dengan diri kita. Ay molo mardame hita tu dirita. Murado mardame do alak nasing. Unang marisuhang aka manginang. Hamamate ni Kristusi. Napatuluhon aka manginang. Semua kita harus menjadi saksi. Kalau kita telah mempercayai Yesus yang menyerahkan nyawanya itu di kayu salib. Harus betul-betul semakin percaya dan menjadi saksi-saksi dan duta-duta Kristus menyaksikan kematian Kristus yang benar-benar adalah Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Selas doroh aku nak kinglau masuk minggu. Dorak sorohi ta adong minggu. Daku boto isi de penang na tersilang Iya. Iya. Biasanya nak kamanginang mulu-ulu halak memperankan Yesus. Iya. Saya gudang kumat jalange. Jalak kamu kan udah lagi. Iya. Jadi tahun lalu di tahun apa itu ya. Kami melakukan pasca bersama di Poltangan. Kebetulan dia bukan orang Batak yang memperankan. Iya. Dia udah ngedeba jalang-jalang hidup ibana. Iya karena apa? Tak sudi ulu. Dalam mulut ikuti naking kegiatan sebelum masuk kami prosesi mulai panitia pasca teh kamang nang sudi hita sederhana tapi betul-betul kita bamulu bertuba bisudian dulu muluk sanggerizon nah dak tikos behulala nanti songon naso pasbe iya Holan lau masuk ke behitan nak kening. Ya, melatih emang situ ada Daniel juga si Matupang Teri sebagai sederhana saja tapi betul-betul neng rohi lu. Ya. Saya rana saat nama ibu suruh gue.
Harus menjadi saksi-saksi Kristus yang benar. Amanginang. Naking lau masuk kita. Teduh sejuk. Udah kodo tu panitia. Tak coba mak nanget-nanget. Dang buya dong bunga yaltari cuma agung niku. Lilin juga mati. Dan ngaung iso benda hidup. Isi iso benda hidup. Hita. Salam teduh lam kusuk. Songon ido anggo di huria bona. Asare takat sita songon lek nani amak kamanginang dung dida dung di takas lam di ida ibana halongangan. Dido ibana ma dipuji ibana tutudu halakon halak ne debata. Dung dua gabe saksi di sini. Betul-betul yaitu yang kedua adalah para perempuan itu. Asa sudihi tangulut tahun nakamanginang mersi itu tuh semakin memberikan keindahan kepada Tuhan dan menjadi saksi-saksi Kristus itu sampai kapanpun. Unang mata puji Tuhani kolat ditikkilas rohata nanak kolat ditikki roharsak ni roha. Hai bulu roharsak ulur tok songoni. Dilului mah Tuhani. Nah warwate Tuhanin na. Manang terjadi hal-hal na spektakuler di luar ni dirita. Molo di hatahamian di dok. Ro rezeki nomplok. Topu. Hiradung bese-bese nu luar biasa. Bese do Tuhani bah. Ale mulu biasa-biasa saja. Dak jadi yang gak ibana na luar biasa Tuhani. Jadi disudai partikian. Itu tipikal dari perempuan itu. Mereka betul mengikut Kristus itu bukan hanya pada ketika mereka memerlukan sesuatu dari Kristus. Songo si Maria Magdalena, nasakuta Magdalai, napina malumna sian toddina hudari. Dakolan ketika dia butuh. Tapi setelah dia juga menerima itu, pembebasan itu dari Tuhan, dia terus mengikut Kristus sampai ke kayu salib itu. Bahkan hari Minggu di Paskai, sugu dibuha-buhai zuki, isi perjulu marnida. Dakola paropuada, toho paropua mabarzulu, isi si Maria alai toruduk du isi. Terdohot do tok si Petrus si terrodo halaki dah. Idubek kudokon puji syukur juga kepada perempuan ate. Ngudok asa kusuk unang apa lapas di pasca sadai tapa pesta puncak niku mudur ma. Hai buru bulan 5 bulan 6 tapi betul-betul hidup. Hai haru marsoal di sadai huria songoni. Iya. Tahu mama iko pesta pasca sadai itu hamina. Ay hola paropuat do isina atong butimay tatik-tik ko mauna nga dong berminggu bewe siniku. Badaw nga to nga mangin na. Be, di maksud mo waro? Iya, daw nga to. Benar itu Alkitabiah. Alaunang salah hita. Iya, dangik ko saya pas kayak jadi. Terima kasih juga untuk perempuan dan tanggal 27 do tahe. Wah itu. Auna ikosono magudang nga te hamo kena gijang tanggal 27 perempuan te. Iya, aku bain narahe merlub babu kwede. Alai hera kurang otik gua bah. Alai mau lihat mak ngabuya te. Ai sebetulnya baku zuzu yo ne hupang ido. Asalam tikos do tai deho bu kwede. Dang boy rubah-rubah tong. Gak bisa. Kecuali kalau kita belum bebas. Kan? Anggole dok lomba buku ende baik vokal solo baik vokal grup nggak bisa dirubah-rubah karena kalau di buku logo itu lengkap 1 2 3 4 kan lengkap logo 1 2 nggak bisa dirubah satu bait pun kalau dirubah nggak benar itu asa takas jadi mau lihat ma di baru puana deh hola nonom dono sesuduk no poso hola lensi nong gudang tiga tahi lensi nerhainang au marhebe nga hutu horobul kuedde huliya sedebi hamu hadiya iya
Hola nonom hanya 6 yang di bawah 60 tahun. Ya, umang alam galihi tamina tanamang edehon. Hape dia dedo hosani parsobaut taju nagumudang. Menjadi saksi Kristus. Betul-betul mau lo ditogihok kita. Jalaido napatuluhod ditogihok turbukot tuhita. Dipuji lek nanima. Dia menjadi saksi kebenaran bahwa Yesus Kristus itu adalah benar Tuhan. Dengan keajaiban yang terjadi, tabir bait suci itu terbelah 2 dari atas ke bawah. Dia melihat bahwa dia adalah sungguh-sungguh benar adalah anak Allah. Dan para perempuan itu melihat dan benar menyaksikan itu. Menjadi saksi-saksi Kristus. Alani doka manginang. Tabu anok tahanguluhon. Pardamiata dohot Tuhani. Nang disisa dosata. Mulo tazalon no panganun na bedia. Di Desember ngahutugihon harus kusuk perjamuan kudus. Jala dohonok kudo. Mulungai pasah pedita tutangata roti ian non tapangam ma. Unak palatangi akom musida. Aitik kimer guru melu hitang ya zeri. Itu mulai Protestan. Firman Allah yang selalu bersama-sama. Lebih dari doamu. Dengan roti dan anggur itulah membuat dia kudus. Hidup bain lozado pedita mulu berulaun. Mulu 20 pemerberis tusan ikubui sampai amed desan. Firman Tuhan harus selalu bersama-sama dengan roti dengan anggur itu. Dia belum ngai jalu nak pelatangi Yakobe. Pangamma. Tiurroham mernida. Tuhatai alani songot jamitani sahalak akabadita na metu rezulu ma pasahatok ko anggo amang bil merah saya dingo dui dakku wotu pedita isi halai saya ditonahon dui mulo jupak songono nari hamamate saya do hononta pate martuhan zora mar budu hita rak madok tahe pate martuhan zora mardusa tulu ya. Amin. Martan yang mahita. Mulia rohanami di Tuhan. Ditubuh sodo hami. Marhiti na di siyahon hohosam. Humokko pami. Asasi sadusa ni portibion. Si sadusa nami. Na mangabat para sauran nami dohot to gabidak kuida hami hamuliaon dohot hasang apommu nargaido nasotar lehon ni portibion di bahai kotubus ni dosa nami ima merhite mudar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat tema Tuhan di padobusiomu di hami sian hadusaun nami ariomma Tuhan ari parningotan di hama matem lo balua hok kami sian burani dusai asiroham patau mahami Tuhan maka nguluhon si taunommu humokop pami asabui lami barung ulu nami Tuhan di pardalanan ning ulu nami di tonga-tonga ni portibion saliling diliako di hami partikian mangulu di portibion gudang sepata Tuhan parukilon huadupi hami di ngulu nami gabibui hami Tuhan sepata tertuk-tuk sai pargugui mahami marhiti wason ito di porbadia asai tok Tuhan hupa hobarhami ngulu nami tuna panubusion ni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami pasu-pasu masudi ruas ni huria male Tuhan secara khusus kabipesu di remanon sian poso-poso danak sekolah minggu remaja na poso raha rudi Tuhanak kana tua nami suduk na tumua satok Tuhan di bagasar las ni roha
hahi pason memuji pasang pokok nang sudia karena saya girgir rap dohot tami memuji ho marsaoro di bagas zoromon sian ganup marga luat hum pasu-pasu matuhan ganuk naro tu bagas zoromon taruli di lasni roha dohot taruli di akadenggam bangsa nang diparnguluon si gano pare pasu-pasu matuhan sudi nang kahami parhaladum lehong gugu hahi pason asa buido pe Tuhan takas buihu basi hami ho marhiti ragam ni pelayanan di huriamon marsangak magwarmu Tuhan di bagasang Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita tapasaha ma akamanginang piliata dohotu palang hitam ne huriata.
rikot berahaki polarona iluki olana sini roh pangurung Bio Tuhan. ni Tuhanta sudihi tanamar saur di bagas zoro ni Tuhanta sadarion hamu akamanginang nadong nuaing di lantai 2 songoni nadong di lantai sada jalota panganun nabadia sadarion anon na di lantai sada hokma di lantai sada jalan asal lantai 2 turum ma anon tu lantai sada mazalo ulaun nabadia nasian balkon tetap ma di lantai tulu imana parzulu hubasan di padita taman no tutoru pasahat to panganun nabadia anon ditoru amang padita semanukali do inang padita burjutak jala hok do ditoru paditatan non saat rudi nama masu-masu matang yang penutup
dua di toru, dua hamya non digijang ala live do hita. Napatuluhon dung mulak kita non majalo panganon na badia, tapasahak ma pilihan syukur ulon na badia tu inganan na pinarade. Naparpudi nasubuhi madohoti ulon na badia ima, naso makatidakon hapor siyaw dope, dohot na dibalian ni huria manang nahonaruhut parmahanion pamit sangion ima sunggul-sunggul. Tapay hutihu maka caratak kamanginang asa masuk kita tu ulaon na badia. Hurian itu hanta di hari parningotan hamamati Tuhan Yesus Kristus sadarion. Patupaot tado ulaon na badia. Bardo itu natinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisihanna. Adorang sori takut ibana. Ulaon na badia imam parningotan tu Tuhan Yesus Kristus tadda hasesan di dosa. Dohot pada nai baru. Taringot Tuhan uluan na sora sudah marede mahita. Adong dosa Batana sumurung sian salhu roha hima mangaramoti ate-ate muna doho rohamuna marhiti-hiti Kristus Jesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata parasi rohana sumurung amanami na di banwa gijang. Asiro hamto pok mahami na pungudison. Adorang hupahan hamian non parpadanan na badiyai. Lehom matod di porbadia tu ganup hame, asa ditubuhon hapor sehaon na mangulu di hame, asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hame. Para gugui mahami maswadahon diri nami, asa tarihuton hame Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor sehaon na mangului, saytaiti rohanami, asa lamalungun hami tu banwa gijang. Asa say masiwol kami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan pinarahamaol ni debata. Itatakap nuaing naing mangaton perpadanan nabadiyay. Di bahini tatibang mazumulo. Manang natau hita marulaon nabadiya. Asa unang honauhum manang ise sian hitaon. Ay holan nauduk roha jana naman olosoli rohana ala ni pabahenan na nasoture jala naman opoti dosana jala na porsia dihasisan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiyay alayak ka na doho marulaw na badiya unang bediuluy sibulis unang bedi dak dati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siane tung kotapon hamuma hosom doho lateni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mula mangulu humokop hamu asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiyai
di baheni tatak kasih ma jolo rohat tabi jala alusi hamuma sukus sukunon jong mahamu saluhuna. Di perhatutu roham dohalak perdosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di perhatutu roham dokma ulu namarsak do roham ada dosami jala dipangiro roham naing madua honwaing siad dosam molo songori roham dokma ulu di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho perdusa ibana naung mati dohok mulak manguluho mo kopo mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatutu roham dokma ulu doho mangkotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha aku ni ulu doho merdingkan dohot halak na mangarsahiho jalan na ulo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam molosongon ni roham dokma ulo atong tapau dukbi marohatta jala tato poti masudi dosata ihutom matang yangon di bagasan rohamu nabi Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jut hulau si hami patikmu tamado honauhummu hami nuaeng dohot sugut molo balosonommu tuhami hobar tu pabahenan nami alayalani gudang niasi dohot holong de roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop hami alani iu bainahum hami mangidu tuho asima roham di hami sai zalo mahami sai sesa masudidu sanami jalalehon tod di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa doho mangulahon naho bartu lomo ni roham saliling di tano oddo pe hami. Amen. Atong hamu akan manopoti dosa muna. Jalan mamuas diasi ni rohani dewata. Sai saha mahamu tu nahina porsiam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohurok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhud dosa muna. Marhiti-hiti guar ni dewata ama. Anak dohot todi porbadia. Amen alia manami dari Banua Gijang sai binorbadia maguarmu sai ro maharaja ummu sai sao malomo ni roham di Banua Tongaon songon dari Banua Gijang lehum matuhami sadarion hangulua siap hari sisa madosa nami songopane sanami dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami togihon tu pangudsunan palua mahami siap pangago ay horo na punah rajaon dohot agugun Rudi hasangapon saliling-ililing na. Amen. Hudul mahamu. Mari dihita. O Jesus, nong sila
ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarzehi bana. Didok ma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehom ma tuak kasisian nahu madidok jalohamu ma jalapangam ma dagi kurunan nilehon Tuhan matean humokop pamu bain hamu masungoni bain parningotamuna diau. Jala dung sun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu masude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani sehon humoko pamu bahen hasesan ni dosa sai bain hamu masongoni bain parningotamuna diau. Atong Roma hamu nungaradi sude ida jalari hamu ma denggam basa ni de bata Roma perjulu kadongan parlado dungyan non bui ma sasapuluh dua halak dua baris dung mulak sabaris siap-siap ma di tonga-tonga sambil mahita marede di pandusong leader.
Buku ND 155.
panguluan saat kapot mahaon sayo ng magdadang usian rohakan rosi pangulurati bubay mahanang bututu Dohot mudar di buria Iya songan hapas ma Iya sutu Iya sutu Dohot mudar di buria Iya songan hapas ma
Kita bernyanyi dari buku ND 154. Saya paling gaso. Yesus
Buku ND 174. Rea
martang yang mahita. Puji ma Tuhan de bata ale todikku jalan nasa rohaku di bagasan memuji goarna na badiai. Puji ma Tuhan de bata ale todikku jalan unang tung halupahon denggan ni basana sudina. Ibana do manesa do samsa sudina. Jala ibana pamalum akasahi musudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho denggan bangsa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan bangsa do Tuhan de bata. Labat terima jala para si roha gudang. Dang dibahen tuhita hobar tu dosatta. Jala dang dibaloson tuhita hobar tu hazahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akan akonna do asini rohani Tuhan de bata dia akan makabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhod de bata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uzu perdosa do pehita. Atong dalam madua mahita nuaing siar rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibahini sai pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa pabahin aku do Tuhan de bata. Ora nion rudi san liling ni liling na. Amen. Marede hita ede puji-pujian nomor sia ayat sada zong-zong mahita saluna. Ali di bata amanami na di banwa gijang horo haroroan ni saluhut si lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo magiwa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho para siya kami pilihan non patibulhon harajaw mo ditong atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami maddo mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan de bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar hidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang duisyan holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tertibang dugudang dohot arga ni silehon-lehommu di hami. Ayanakmu nasasadai di suruho gabe jolma manaon pardangolan. Icah-icak doho pastap-pastap.
gabi terpajal ibana jala tu hamatean homokop pami mauliate marohanami ananaong sai utang nami jala malua hami sian dosa sian hamatean doh sian gonggoman ni sibulis alani ipusion nami maguarmu nabadiai alanaong dipatupa anakmu perdomuan perdengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ne debata naung mamorosan dosa nami dosa ni hazol maun mau lihate marohanami tuho jala pusion nami mahorori saliling nililing na say tatak mahuriam na hinokokmu jala na pinapungumi say paho madihami hasesan ni dosa dohot dami na pinatupami say paiyas jala parbadiay mahami asa tarbuan hami ho tuban wagijang pasaurhon hame tuakka na badiyay say bunu jala parsilak komma jolma na buruki dohos sakap-sakap naroa na di bagasan hame asaw nang marlidang hame madapoton ama na di banwagijangi upasat hame madiri nami tuho jala hulayon hame rohanami bahining anammo ala naong dihokkopo hame dihoma hame jala ho di hame sayunang loas hame sirang sian ho dongani mahami jala saur maho tuhami say patugu mahaporsyon nami tuho asahot lakkanami rudi ujung ni hamatean say ramoti maakar wasmu na mamaritahon holong ni roham dohot dalan nauk pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami doho raja nami saya sima roham ingok mahami di hasangapomi jalabuan hami tu hasonangan na dilabung mi. Amin alia manami na di banwagijang say binorbadia maguarmo. Say Roma haraja omo. Say sa maloma ni roham di banwa tongaon songon na di banwagijang. Lium matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sisa marusa nami songop panisa nami dosa ni dongan na mardosa tu hami. Una kami togihon tu pangudzunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sayasi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhom damena tu todim Kamanginang tengok manoro jam 2 pukul 14 tepat ima puncak ni ibadah dihita di Arisadarion parningotan hamamati Tuhan Yesus Roma ita jam 2 tajalang manesia mukabirakta di zulu masudi padita dohot parhalado songoni mana ditoro dok na digijang di zulum mahita masih jalangan olak ni nabui masih pasaurat dame benedet buru-buru bah.
surga perjalanan silang di Golgota ini. Rumah